Nos ke pa bo ta tur kos, Señor. Sí, Señor. Danki ku bo ta mira profundidat di nos kurason. I si tin algu, pa chikitu ku e por ta, ku ta stroba nos pa abo ta tur kos, Señor, nos ta entreg'é den bo mannan awe nochi. Nos ta entreg'é den bo mannan santu i poderoso. Pa abo ta tur kos pa nos. Spiritu di Dios bin awe nochi meimei di nos. Nos ta prepará pa awe nochi nos resa na e Spiritu di Dios ku ta bai hasi diferensha awe nochi. Spiritu di Dios e momento aki baha den lugá aki Señor. Ku un gran unshon segun nos ta yama riba bo presentá pa hasi diferensha awe nochi. Nos ta alabá bo Señor. Será bo hoy meditar e palabra awe nochi. Yena mi, Señor, ku tur lokual ku ta di abo, Señor. Abo sa ki bo tin mester, alsa bo man na bo Dios. Si bo tin di lanta para, si bo tin di hinka bo rudia, laga Spiritu di Dios bini yena bo awe nochi un bia mas. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bis'é, Bin Spiritu, bin un bia mas. Bin Spiritu, bini. Bin Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin Spiritu, bin. Bin Spiritu, bin. Yena mi, oh. Señor. Purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor, cu bo poder, cu bo poder. Purifica mi, laba mi, Renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios, oh Señor, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios, oh Señor, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Aleluya. Danki, Señor. Danos na nos Dios un fuerte aplauso. Pasobra E tin tur poder pa purifiká nos, laba nos, restourá nos, sana nos. Nada ta difísil p'e, nada ta imposibel p'e i nada ta muchu grandi p'e. Pasobra e ta e Dios Todopoderoso. Amèn. Danki, Señor. Nos a yega na e momento tan esperá. Kaminda nos ta ban n'e trono di grasia di Señor. Pero promé ku nos ban n'e trono di grasia di Señor, mi ke lesa Juan 19 versíkulo 28 te ku versíkulo 30 ku ta bisa, Despues di esaki, Hesus, sabiendo ku tur kos a keda kumplí kaba, Pa e Scritura por a wòrdu kumplí, a bisa, Mi tin set. I tabata tin un butishi yen di binager poné einan, i nan a hinka un spòns, papá ku sanger, riba un richi di hisòp i a pone esaki na su boka. Ora Hesus a tuma e binager, el a bisa, Ta kumplí. El a baha su kabes i a entregá su espíritu. Famia Delta ku ta skucha via di radio emisora, televidentenan ku ta wak via di plataformanan di digital i tur aki presente. Si nos no tabata kumpli, nos no ta karga e bendita speransa. Si no tabata kumpli, nos no ta mira padilanti pa bida eterna. Si no tabata kumpli, nos no por ta awe akinan glorifikando i alabando Dios. Simplemente be dos palabranan ei ta kumpli. Ta kumpli, nos por mira na e tera nobo ku ta na kaminda. Nos por mira na e Salbador ku ta na kaminda. Nos por mira na esun ku ta bin riba koredor dje kabai blanku. Nos ta mira n'esun ku ta bin buska nos. P'esei, nos a bin awe pa nos worship. Nos a bin awe ku nos ta rekordá esun ku a wòrdu kolgá n'e krus aya. Nos a bin pa ador'é den spiritu i bèrdat. P'esei, tur ku ta presente, por fabor laga nos ban den orashon. Por fabor, si ta na bo alkanse, laga nos rudiá. I abo ku ta skucha na radio, por fabor rudiá huntu ku nos. I abo ku no por i abo kama un ta nada den orashon, den spiritu i bèrdat basia pa medio di fe. I tur e petishonnan ku nos a risibí di tur esnan ku a yama, tur ta ora hinká pa medio di fe den e kaha di orashon, pasobra nos ta bai ku e kaha di orashon tambe na e trono di grasia di Señor. Laga nos ban na rudia dilanti e trono santu di Jehova Dios, pasobra e ta hopi grandi, e ta hopi digno. Abo nos ta rekordá loke el a hasi na e kros di Kalvario pa nos. Por fabor, uni ku nos den orashon, tur ku ta skucha, tur ku ta aki presente i tur ku ta mira. Laga nos ban den orashon. O Yehova Dios eterno, Tata Todopoderoso, Kreador di shelu i tera, laman i fuentenan di awa, Yehova Dios, ata nos aki riba bo bièrnè santu, Señor. O Yehova Dios, abo ku a duna bo tur kos pa nos kual ta Kristu Hesus. Ounke tabata pisá pa Kristu Hesus, Señor, bo a lag'é bai tòg Golgotá, Señor, pa awe ami, tur ku ta aki presente, tur ku ta skucha, tur ku ta mira, o Jehová Dios, tin un bendita speransa, o Tata. Gloria, gloria, gloria na bo santu nòmber, Señor. Den nòmber poderoso di Kristu Hesus ata nos aki. Laba limpia nos ku e sanger poderoso ei, Señor, ku aba permití Kristu Hesus derama na e krus di Kalvario awe, riba un fecha manera awe, Señor. Laba limpia nos mente, Señor. Laba limpia nos kurason, nos alma, Señor. I abo drenta Kristu Hesus. Yega, Kristu Hesus. Move Spiritu Santu di Dios i toka nos mente. Toka nos kurason, toka nos alma, pordoná nos awe n'e momentunan aki, Señor. Laba nos ku e sanger poderoso, e sanger ei ku tin poder pa kibra tur kadena di skuridat, Señor. E sanger ei ku tin poder pa hasi nos liber i limpio, Tata. Pasobra awe riba tal fecha bo a permití Kristu Hesus bisa, Ta kumplí. Ta kumplí, Jehova Dios eterno, ku doló na bo kurason, sí, Pasobra a kosta bo hopi, pero ta kumplí pa nos, o Tata, pasobra nos tin un bendita speransa, o Dios, nos tin un bendita speransa, kual ta Kristu Hesus krusifiká, o Jehova Dios eterno. P'esei laki ta kumplí den nos bida awe, Jehova Dios, ta nos un futuro, un speransa, atraves di e palabra ei. Ta kumplí, o Jehova Dios eterno. P'esei, Jehova Dios, move di bo Santu Espíritu, o Jehova Dios. Move di bo Santu Espíritu, Señor, i toka nos mente, nos kurason i nos alma, i yena nos i transformá nos di paden bai afó, o Jehova Dios. Kibra tur kadena di skuridat i maldat, Señor. Pasobra awe ta kumplí den nòmber di Kristu Hesus. Kibra tur kadena di skuridat, o Yehova Dios. Tur loke tin nos mente, nos kurason i nos alma mará, Yehova Dios. Pasobra ta kumplí awe, o Yehova Dios eterno, den nòmber poderoso di Kristu Hesus. O Yehova Dios, pa kada un petishon di orashon, tur esnan ku tin skibí den nos kurason ku abo so sa, O Jehova Dios, hasi nan kumplí awe segun bo santu boluntat, o Jehova Dios, pa e kaha di orashon, o sí, Señor. Pa medio di fe mi ta pone mi man, o Jehova Dios, riba dje, pasobra ta kumplí, o Jehova Dios eterno. Kada un dje petishonnan aki tur a subi na bo trono di grasia, o Tata, pasobra abo ta mira, o Jehova Dios, i abo sa, o Tata, pasobra abo lo laga tambe ta kumplí, o sí, Señor mi Dios. Tata pa tur ku ta skucha o si Señor. Pa tur ku ta skucha Jehova Dios via di radio ku awe no por lanta pa yega kinan Señor. Pero ku awe o Jehova Dios riba nan kama ta entrega nan mes awe na bo trono di gracia riba e dia tan spesial aki Señor. O Jehova Dios move bo Santu Espiritu Señor. Laga poder manifesta, laga poder manifesta awe pasobra ta kumpli o Jehova Dios. Move Spiritu Santu di Dios. Move Spiritu Santu di Dios den sala aki. Move Spiritu Santu di Dios riba kada un di nos. I si ku nos ta lanta den orashon, nos ta lanta ku e bendita speransa. Pasobra Kristu Hesus a muri pa nos salbashon, Señor. Danki, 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 danki i hopi danki, Señor mi Dios. Almanan a bin abatí, kibrá, kansá, kargá, pero Yehova Dios nan ta bin awe, Yehova Dios, na bo trono di grasia, pasobra ta kumplí pa nan tambe, o Yehova Dios eterno. Move di bo Santu Espíritu, Yehova Dios, atraves di radio. Move bo Santu Espíritu atraves di plataformanan digital i yega serka na kada un, o Yehova Dios. Ta nos orashon i ruego i súplika, o Tata. I bo predikador ku lo bin trese bo palabra, Señor, laga e sa, konfirm'é na dje ku ta kumplí p'e tambe, o Yehova Dios, i yen'é, i dot'é, i ekip'é, o Yehova Dios, ku dòbel porshon di bo Santu Espíritu, pa atraves di dje abo papia, pa atraves di dje abo move, pa abo atraves di dje manifestá, Yehova Dios eterno. I laga bo unshon fresku bara e sala aki, Señor. Laga bo santidat keda i permanesé, ta nos orashon i ruego i suplika den nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn. Awenochi nos ta sigui bai ku e programa, e ta yega na su klimas te e Palabra di Dios ta wòrdu tresé. Nos ta konfia Dios ku kada un di orashonnan ku a wòrdu depositá aki den den e kajita aki por ta kumplí. Dios por kumpli nan petishon awenochi den kada un su bida. I tambe kada petishon ku esnan den sala por tin riba nan kurason, ku Dios por Cumpli e deseo di bo curason awenochi. Awenochi mi ke yama un adoradora ke kere Dios a dun'é e don ei p'e alabá Dios cu su bos. Un hende cu mi ta gusta tende canta alabá Dios, e ta yena bo. Amen. Anto mi ke yama awenochi nada mas cu Lisela Thomas pa pasa dilanti pa asina alabá nos Dios awenochi. Un felis anochi. Nos ta kinan awenochi pa un propósito. Nos ta kinan pa sirbi un Dios grandi, un Dios ku a hasi kosnan ku nos no por komprondé. I di e Dios ei nos ta ban kanta awenochi. Ta kere ta un kantika ku nos tur konosé, pues sinti bo liber pa kanta i alabá Dios awenochi. Amen, amen, amen. Dios sigui bendiciona bo ruman Isela Toma pa bo por sigui alaba Dios cu e voz precioso cu Dios a duna bo. Awe nochi nos ta nos a canta, nos a haci oracion, awor ta ora pa nos bay den e palabra di Dios, pa Dios papia. Cu e tema awe nochi ta cumpli. Ke bisa bo Señor a span su brasanan riba e cruz ey pa mustra e muestra cu su brasa ta abri pa ken cu ke por bini den su brasanan di amor. Y na momento cu el a grita ta cumpli, Dios tabata ke pa hende sa ku e salbashon ta disponibel pa ken ku ke, no ta importá kon abou bo por a bai, e salbashon ta konta pa bo tambe. Awenochi mi ke yama awenochi e mensahero di Dios awenochi ku ta nos ruman Dòkter Aishel Isenia. Laga nos risibié ku un amèn awenochi. Sí, Señor, riba e anochi maraviyoso aki. Dios ta bon, berdad? Dios ta bon di berdad. Mi ta alaba Dios siguramente. Mi tambe bo ta, bo ta agradecido na Dios, berdad? Oro para ke tu awe realisa loke Dios a haci pa hende. Berdad tur rudia mester dobla i tur lenga confesa cu Dios ta bon, cu Dios ta maraviyoso. I ta mi oracion cu awenochi, segun e palabra di Dios por expone palabra di Dios haña cumplimento cabal den bo bida. Awenochi e tema ta cumpli. San Juan capitulo Dies. E dia ta kuminsá, Hesus ta kuminsá e kaminda di e krus aki. E ta pasa un kantidat di kos karga un krus pisá. E ta wòrdu menospresiá. E ta wòrdu chèrchá. E ta wòrdu traishoná. Segun e ta kaminda aki e ta wòrdu humiyá. Na vários okashon e krus tabata bira asina pisá ku e tabata sinti gana di laga e krus kai. El a pidi e Tata promé asta si ta posibel, Laga e kopa aki pasá mi forbei, pero bo boluntat sosodé. I ora ta sigui avansá i final di kuenta e ta wòrdu klabá riba un krus. Ta rèk su man di un banda i ta pasa klabunan den dje. Ta rèk e otro banda, stretch e otro banda i ta pasa klabunan largu den dje. I e ta wòrdu kologá riba e krus ei, i despues e ta wòrdu halsá riba e krus ei, kologando meimei di ladronnan, meimei di kriminalnan, meimei di hendenan ku tabata haña e pió kastigu ku tabatin den e tempunan ei. Hesus e ora ei ta para ta riba e krus ei. E ta sintá, e ta riba e krus ei ku piká di humanidat. E no tin piká di su mes. Isaías ta bisa, Señor ta bisa, A parse Dios bon pa kastig'é pasobra el a tuma piká di humanidat. El a tuma e pikánan di Adam i di su generashonnan. El a tuma e piká di nos tur, pasobra El a disidí, Mi ta bai abou. Mi, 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 mi ta, ma Dios a stima e mundu asina tantu, ku e plan a enserá ku Dios lo manda Su úniko Yu, i e Yu aki lo tuma piká di humanidat. E lo muri e morto ku piká meresé, pasobra e úniko pago, e debe di piká, ta morto. I e ta bai riba e krus, i final di kuenta e ta span Su man. E ta tuma piká di humanidat, e ta muri ku piká di hende, i e ta span su man riba e tardi ei. Despues ku e bisa, Tata, den bo man mi ta entregá mi espíritu, e ta bisa, Ta kumplí. San Juan diesocho, bintiocho te versíkulo trinta. E palabranan a ekspresá Riba e atardi ei, e palabra kumplí. Kiko Hesus ta bisando e dia ei? Kiko Hesus a bisa e dia ei? E palabra griego pa e palabra ta kumplí ta e palabra tetelestai, tetelestai, ku otro palabra, debe pagá kompleto. Hesus riba e atardi ei a sklama. E tabata sklamando, E debe. di piká. E debe di piká di Adam i e debe di piká ku a pasa di Adam na tur su generashonnan, e debe di nos tur su pikánan, e ta paga e preis ei i e ta kumpli. E ta paga e debe kompleto. Ora e bisa, Tata, den bo man mi ta entregá mi espíritu. Tata, den bo man mi ta entregá mi bida. E ta paga ku su bida e debe di piká i e ta paga e debe kompleto di nos pikánan. E debe di nos tur ta pagá pa medio di e sanger presioso di Kristu. E sakrifisio ta kumplí i e Tata tambe por a bisa, Sí, e sanger di mi Yu dramá ta sufisiente pa laba piká di humanidat. Awenochi mi sa di bo, pero mi ke alabá Dios. Mi ke alabá Dios ku riba e anochi ei Hesus no a entregá. El a bai all the way i el a kumpli mi salbashon. El a paga mi debe i el a bisa e ora ei, Bo debe ta kanselá. Oh, e kondenashon no ta konta mas, pasobra awor ta kumpli. E debe ta pagá. Tras di bo nòmber ta skibí awor, Pagá ku e sanger di Cristo. Aleluya! Mi sa di bo. Pero ora Dios bisa, Ta kumplí, e ta bisando ku e sakrifisio, e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, a paga e preis último. El a bisa e ora ei, Ta kumplí! Mi a alehá piká for di hende. I a amo tuma nan riba mi, i mi a baha, i mi a muri awor. Mi a paga e preis, pasobra e úniko debe di piká ta morto i morto eterno. Ma Hesus ku su bida ta paga e preis di morto, i e ta muri e morto eterno pa nos awor por tin bida. Awenochi mi ta alabá bo, Señor. Mi alma ta alabá bo i mi sa di bo tambe. Pasobra riba un dia manera awe, un Bièrnè Santu, Hesus a paga ku su bida, ku su sanger, e debe di nos pikánan. Pasobra Dios a stima nos asina tantu, El a duna su úniko Yu. I ken ku mira na dje riba e krus e awor i bisa, Señor, mi ta aseptá bo komo Salbador. Bo a paga e debe aki di mi. Bo kere den bo kurason ku di bèrdat riba e krus e no a muri pa su mes pikánan, pasobra e no tin piká di su mes, el a muri ku nos pikánan. I si den bo kurason bo kere i ku bo lepnan bo konfesá Señor, mi ke bisa bo, den su heridanan, pa medio di su sanger dramá, Awe bo por haña pordon di tur bo pikánan i e don di bida eterna. Kuende ke alabá Dios awenochi pa salbashon? Kando ke yama Dios danki pa salbashon awenochi? Duna mi Hesus su aplauso pa mi awenochi. E meresé. E meresé. Nos salbashon ta garantisá pasobra el a kumpli, e no a entregá. Ta tin momentu mi ta sigur ku el a sinti e peso, el a bisa, Tata, kasi mi no ke mas. Mi ta imaginá mi tin un momentu ku e ta sak ku e peso dje krus, e ta bisa, Kasi mi no ke mas. Ma e tabata kòrda, Kon ta bo nòmber? Pero si mi entregá, mi rugia ta pèrdí. Kon ta bo nòmber? Si mi entregá, Sulivian ta pèrdí. E di, No way! No importá ki doló e kosta, no importá kuantu angustia, no importá kuantu mi tin gana di entregá, pero ma si mi entregá e plan lo no ta kompletá. Mi ta bai all the way. Loke mi a primintí mi ta bai hasi pa salbashon di abo i ami awe. El a muri pa bo i pa mi riba e krus ei, i e ta bisa, Ta kumplí. Ki sakrifisio mas grandi pa nos salbashon! Bo sa danki Dios bo ta sirbi Dios ku ora e kuminsá algu e ta termin'é. Bo ta sirbi un Dios ku ora e kuminsá algu, e ta termin'é. Loke Dios primintí siguramente lo pasa. Efesionan, Filipense unu seis ta bisa, Pablo ta bisa esaki, Mi ta sigur di esaki, ku esun ku a kuminsá e bon obra den boso lo termin'é te na e dia di nos Señor Jesucristo. Mi ke pa bo sa, Dios tin un plan ku bo bida. Su plan ta pa un dia hinka bo den eternidat. Su plan ta pa den e bida aki bendishoná bo, ku bo no sa unda bo ta, i riba e último dia hinka bo den eternidat. E echo ku Dios a kumpli, ku Hesus a kumpli, ta garantia awe ku tur loke Dios a primintí bo, tur loke Dios a bisa, lo kumpli sigur. Awe bo por kere Dios su promesanan, bo por kere Dios su plan, pasobra no tin nada por stroba Dios su plan. Mi ke bisa bo, diabel no por a strob'é, hende no por a strob'é. Loke Dios kuminsá, Dios ta terminá. Loke Dios a kuminsá den bo bida e siman aki, loke Dios a kuminsá den bo bida aña pasá, e ta bai termin'é den un forma glorioso. Aleluya! Ora Dios ta krea hende, atenshon, tambe na prinsipio pa ripará tabata riba e di seis dia. E buki di Génesis kapítulo dos, Beibel ta bisa nos tambe ku Génesis unu 31, Génesis dos, Dios ta mira tur loke Dios a traha. Bo ta sirbi un bon Dios, bo sa un Dios ku nunka ta laga kos na mitar. Un Dios ku nunka ta laga algu na mitar. E Dios aki ta kuminsá, e ta kuminsá krea den prinsipio. E ta krea den prinsipio, e ta kuminsá krea e promé dia, di dos, di tres, i no ta bon, riba e di seis dia. Génesis unu 31. Atrobe riba e di seis dia. Na final dje siman, Dios a mira tur loke Dios a traha. Génesis unu 31 i Génesis dos versíkulo unu. E ta bisa asina ki ora ei, I Dios a mira tur loke el a traha, i ata tur kos tabata masha bon, i tabata atardi i tabata meinta e di seis dia. Dios ta wak na final di e di seis dia. E ta wak atras na e obra ku el a krea i e ta bisa, Tur kos ta bon den gran manera. Bo sa ku na kreashon tambe, riba di seis dia Dios ta bisa, Ta kumplí. Dios ta kuminsá wak atenshon awe ora Dios bisa ta kumplí. Riba e di seis dia e ta bisa, Ta kumplí. I e ta sesegá e di shete dia. I kada bia ke terminá e obra aki di di kumpli algu pa nos, kada bia ke kumpli e obra aki, e ta invitá nos pa selebrá e obra terminá. Bo sa, ora Dios kaba di krea hende, e di seis dia, e di shete dia, e ta invitá hende pa sosegá. Pa selebrá, wak atras e obra ku Dios a hasi i selebrá e obra grandioso ei. Mi ta invitá tur di boso pa mañan mainta bo ta akinan, pa mitar di dies, pasobra mañan mainta bo tin un tema sumamente bendishoná. Hesus ta bai Kalvario, e ta muri na e krus ku nos pikánan, pero awor e ta bai graf. E ta bai graf. Bo ta mira e ora ei, piká te wòrdu derá, maldishon te wòrdu derá. Ora Dios terminá su obra, e siguiente evento, Dios ta sosegá. Mañan Dios ta bai dera tur kos ku a hasi bo doló. Mi ke pa bo sabe. Tur piká ku a persiguí bo, tur loke a hasi bo sinti bo ku bo no por, ta bai ta un dia mañan di deramentu. No di bo, pasobra bo ta bibu bibu, amèn. Pero mi ke pa bo sa, mañan Señor lo baha, mañan si bo rekordá ke ta den e graf tur maldishon, tur loke a hasi bo doló, tur depreshon, tur tristesa, tur abuso, tur loke hende a bisa di bo, tur flecha formá kontra bo, den e nomber di Hesus, mañan lo ta derá. Bo ta kla? Wak pa bo no keda sin bin mañan, pasobra djadumingu mainta ta mitad di dies bo mester t'ei, pasobra despues ku maldishon wòrdu derá, piká wòrdu derá, bida bieu wòrdu derá, amargura wòrdu derá, maldishonnan di generashon wòrdu derá, riba e promé dia lo tin resurekshon di bida nobo. Bo bida lo no ta e mesun kos mas despues dje siman aki. Bo ta kla? Na final dje seis dia. Señor semper ta sosegá. E di shete dia ta invitá hende bin selebrá e obra kompleto ku Dios ta hasi pa hende. Ora Dios bisa ta kumplí. Kiko realmente Dios a kumpli? I awe ke invitá bo tambe, kiko e ke pa bo selebrá huntu kuné? O, awe mi ke pa bo komprendé, ora el a span su man i a bisa, Ta kumplí! Na promé lugá, tur nos pikánan. O, awe nochi atenshon. Ora el a bisa, Ta kumplí! Ora el a span su man e ta bisando, Tur nos pikánan. Esnan di ayera, esnan di antayera, di awe, di mañan, tur nos pikánan ku ta hiba na morto, tur loke a kousa doló, tur loke ta kousa maldishon, piká el a bisa, tur piká a wòrdu pordoná na e krus ei. E ta bisando e pordon ta kompleto na e krus ei. Awe mi ke bisa bo, no keda kana mas ku kulpabilidat. Tin hende ta aki den kisas ainda bo ta kanando ku karga di kulpabilidat. Kiko mi a hasi robes ku pasado, den edukashon di bo yunan? Awe mi ke bisa bo, ora Hesus a muri na e krus ei i el a bisa, Ta kumplí! Mi ke bisa bo awe nochi, tur bo debe ta kanselá. No tin kondenashon mas. E mo e sanger di Hesus, ora el a bisa ta kumplí ei, a laba tur pero tur nos pikánan. Amèn. Palabra di Dios ta bisa, El a alehá nan for di nos, ora el a bisa ta kumplí. Awenochi ta kumplí ta nifiká ora ei pordon di tur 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 nos pikánan. E méritonan di e krus awor ta konta pa bo. Ora Dios a bisa, Ta kumplí, El a bisa, Wak, piká a separá nos di Dios. Pero pasobra El a paga e debe di piká, awor ta kumplí tambe ku nos a wòrdu rekonsiliá bèk ku Dios riba e krus ei. Ora El a sklama, Ta kumpli, e ta bisando tambe, e relashon kibrá ku Dios ta terminá aki. Pa medio di e sanger di e Lamchi di Dios awor, piká ku tabata stroba akseso na Dios awor a kitá, nos ta rekonsiliá ku Dios. Ora bisa, el a konektá nos bèk ku Dios, el a kita opstákulo, el a bira e brùg perfekto entre nos i Dios. Ora el a bisa ta kumpli, e ta bisa awor bo relashon ku Dios ta posibel bèk atrobe. Piká a hasi nos kore skonde for di Dios. Piká a hasi ku Dios ta pronunsiá maldishonnan riba nos. Pero ora piká wòrdu pordoná, el a paga e debe ei. Mi tin notisia pa bo awenochi, no tin kondenashon mas. Bo ta rekonsiliá ku Dios. Ta importante pa bo komprendé kiko Dios a logra na e krus ei ora El a manda Su úniko Yu, Jesucristo, pa muri riba e krus i pa nos pikánan. El a logra nos pordon i nos rekonsiliashon. Ma ora El a bisa ta kumplí, ora El a bisa ta kumplí, El a bisa tambe den e momento ei, Mi a alkansá, mi a paga. Awe e ke bisa e ora ei ta kumpli nifiká tambe ku mi a kompletá tur loke mi a bisa ku lo pasa na e krus. Ora Isaías ta bisa esnan aki, Pa medio di su heridanan, el a tuma nos pikánan, el a tuma nos karganan. El a bira un hòmber di doló i sufrimentu. Ora Hesus a subi di e krus ei, el a subi tambe ku, no únikamente ku piká, pero tur konsekuensha di piká. El a subi ku doló, el a subi ku malesa, el a subi ku maldishon, el a subi ku debe, el a, tur kos ku ta hasi bo yora, sufri, mi ke pa bo sa, ora Hesus a subi na e krus ei, el a subi ku nan tur. El a subi ku nos enfermedatnan, el a subi ku nos malesanan. I Beibel ta bisa nos, Pa medio di su heridanan nos ta kurá. Awe nochi mi ke pa bo sa ku ora si bo aseptá Hesus na e krus ei, bo aseptá e perdon ku ta bini dje krus ei, bo ta wòrdu saná den tur sentido di e palabra. Mi ke pa bo sabe nochi, bo sa ku, bo sa kuantu bes nos a bisa hende, bo pikánan ta pordoná i nan wòrdu saná. Bo sa ku Señor ta kla pa awenochi emoshonalmente sana bo. Tin hende awe mainta, awenochi kisas, bida por a herida bo. Hende por a herida bo. Bo sa, pero segun Hesus ta pordoná nan i pordoná abo, bo ta hendo libertat i liberashon na e krus ei. Awe mi ke pa bo sa, mi ke pa bo sa ku di bèrdat den su yaganan nos ta saná. Ora el a bisa ta kumpli, el ta bisando, Mi a kumpli e promes di saná bo. Bo no ta beta e mesun hende mas fecha e siman aki. Si bo habri kurason risibí Kristu, tin hopi di nos ku emoshonalmente hopi afektá. Tin hopi di nos ku piká di hende afektá nos inmensamente. Tin bia nos por konsebí, heredá kosnan kasi nos sufri. Pero mi ke pa bo sa ku si bo sigui loke ta e pasa, e revista ta kumplí ei, i e kumpli e trabou kompleto, i mañan bo t'ei, i djadumingu bo lanta di nobo, bo no ta bai ta e mesun hende mas. Bo no ta bai ta e mesun hende mas. Bo ta bai ta un hende nobo kreá segun Dios. Si un hende ta den Kristu i e risibí Kristu, e ta un kriatura kompletamente nobo. Tur kos bieu a pasa i ata tur kos a bira nobo. Ora el a bisa ta kumplí, el a bisa tambe ora ei, Mi a kumpli. Mi ta bai sana bo. Mi ta bai restourá bo. E ta bisando awenochi, Wak, na e momentu ei, mi ta bai sana bo di bo troumanan. Bo sa kuantu hende awe por bisa bo, Fe dia mi a aseptá Cristo komo mi Salbador personal, mi no ta e mesun hende mas. O tin hende, mi sa ku abla bisa bo, bo sa ki sorto di hende mi tabata? Yen di rabia, odio, amargura, kompleho, enfin. Mi tabata un hende, mi a pasa tantu kos den e bida aki, i mi a terminá un hende amargá, tristu, frustrá. Pero mi ke pa bo sa ku ora bo risibí Kristu i bo asept'é komo Salbador personal, i tur nos pikánan wòrdu na, i mañan mainta bo mira asta e hende mes ku nos tabata ta wòrdu krusifiká ku Kristu i nos muri ku Kristu, Ta bai lanta un hende nobo ora Dios bisa ta cumpli. Bo ta ei cu mi awenochi? Pero awenochi tambe ora el bisa ta cumpli, e ta bisando tambe tende aki, awor bo tin pas cu Dios. Ta cumpli. E reconciliacion ta completo. Bo restauracion ta completo. E ta bisando tambe, ora ta kumpli, e ta bisando e ora ei, wak. Hende, hopi di nos kier biba e bida ei perfekto dilanti Dios. Pero bo sa, komo sernan humano, Nos no por biba e bida perfecto ei, produci e obediencia, fieldad, pureza cu Dios Dios a exigi. Ora Jesus a muri na e cruz ei, un biaha mas, na e cruz ei tin un intercambio. Na e cruz ei, Jesus ta tuma nos lugar. E ta tuma loke nos meresé i nos ta risibí loke E meresé. Riba e krus mi ke pa bo sa, segun Dios ta bira kara for di Hesus, Beibel ta bisa, e ta sklama, Lama, Elohim, Elohim, lama sabachtani? Segun Hesus ta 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 tuma piká, e Tata bira kara for di dje. Mi ke pa bo sa, Tata ta bira kara na bo. Na e krus ei, miéntras piká ta separá Hesus di Dios, atraves di e krus, ora bisa ta kumplí, nos ta wòrdu rekonsiliá ku Dios. Mi ke pa bo komprondé, ora Hesus ta wòrdu maldishoná riba e krus ei, djaki banda nos ta wòrdu bendishoná. Segun e ta tuma morto eterno, ora bisa ta kumplí, abo ta hañando bida eterno. Segun e ta tuma kondenashon riba e krus ei, abo ta tende no tin kondenashon mas. Segun e ta bira e inhustisia di Dios, nos ta bira hustisia di Dios. Mi ke bo komprendé awe nochi. Bo sa e bida perfekto niun hende por a bib'é. E bida perfekto ku Dios ta eksigí niun hende por bib'é. Pero ora Hesus a muri na e krus i bo risibié, e ta bisa bo, Tantu mi morto na e krus ta konta pa bo komo debe pa bo pikánan, pero e bida m'a tuma bo bida di piká. Pero awor ami tambe ta na bo na e krus aki, mi bida perfekto, sin mancha i sin piká. Awe nochi tempu ki ta importante. Bo sa tin hopi hende ta ta tin ainda ta sufri ku mas hopi problema lanti Dios. Tin hopi hende ku kulpabilidat lanti Dios pasobra bo ke ta perfekto, bo ke biba manera Dios biba 100% pero bo no ta logra. I despues cristian termina ta frustra, bo ke produci e obediencia ei, bo ke haci Dios su boluntad. Tin di nos ta priminti Dios, Señor, awe ta e ultimo bia. Señor, esaki ta e ultimo bia. Bon ke rabia mas, bon ke pleita mas, bon ke ta e hende ki mas, bon ke ta e hende yalurs mas. Tin hende yalurs aki den? Bon ke no bringadó mas, bon ta kende hacido redu mas, bon ke ta mas. Pero bo haci tur bo esfuerso, bo ta ripara, pero bo no por produci E santidat ku Dios ta eksigí. E by the way, bo sa ke Beibel ta bisa nos? Asta e bon ku nos por produsí den bista di Dios ta paña shushi. Ke mi asta e bon ku bo hasi e no ta konta pa bo para rekto dilanti Dios. Pero ora bo risibí Kristu, segun e ta tuma nos bida di piká, nos bida manchá ku tendensia, ku pensamentunan malu, ku ideanan malu mi ke bisa bo, Nos a kambio ta haña Su bida perfekto, Su bida santu. Mi ke pa bo sa ku na e krus ei, ora e bisa ta kumpli, i si abo habri kurason, risibí loke a wòrdu duná kompletu na e krus ei, den un instante Dios ta deklará bo hustu, rekto, limpi. Pasobra e sanger di Hesus ta laba bo, pero e bida di Hesus tambe ta konta pa bo. O awe nochi bo sa ta tantu bendishon tin, ta tantu kos tin ora Dios bisa ta kumpli. Ora bisa ta kumpli ta nifiká tambe, manera el a bisa, Awor bo tin e don di bida eterna. E di, No tin ningun. San Marko dies, 29 i versíkulo 30. No tin ningun ku a bandoná mama, tata, ruman, kas i kosnan pa mi motibu i pa motibu di evangelio. E di, No tin ningun ku a bandoná mama, tata, ruman, kas, outo, min sa, pa motibu di evangelio, pa mi motibu, Hesus ta bisa, pa aseptá mi komo Salbador, pa mi motibu, ku lo no risibí den e bida aki shen bia mas tantu i den e siglo ku ta bini bida eterno. Awe nochi, ora Hesus a kompletá e sakrifisio riba e krus ei, mi ke pa bo sa, mi rumannan stimá, mi ke pa bo sa ku riba e krus ei tambe El a bisa bo, Tur promesa ku Mi a hasi bo, Ku mi sanger mi ta firm'é, lo mi kumplié. E di, No tin ningun ku a bandoná kos dje mundu aki pa sigui mi, ku lo no risibí den e bida aki. Mi ke pa bo sa, bo ta bai ta kompleto i saná. Bo ta bai ta kom, e siman aki ta intitulá, Den Su yaganan bo ta kompleto. Mi ke pa bo sa, Dios ta bai restorá bo bida. Ora Dios restaurá un hende, e salba un hende, hopi di boso a mira boso kas bèk, bo famia bèk, bo yunan bèk, bo finansa bèk, bo goso bèk, bo pas bèk, bo viktoria bèk, pasobra Señor ta fiel. Ora el bisa, Ta kumplí, e di, pasobra awor mi a kumpli e obra aki. Ken ku aseptá mi? Ken ku aseptá e obra terminá aki? Ta bo ricibi den e bida aki shembia mas tantu y final di cuenta bida eterno. Pero e nochi mi ta yegando na e ta cumpli. Mi ta yegando na e ta kumplí. Bo a repará bon ku kada bia na final di e di seis dia, e echo ku Dios ta kumplí ta hasi ku nos por tin e konvikshon, bo por konfia Dios plenamente. Bo por konfia Dios su palabra, konfia Dios su promesanan. Mañan meinta mi ke invitá tur di boso, no keda sin bin mi ta ridies. Bo sa dikon? Mañan den e nòmber di Hesus, segun Hesus ta bai den e graf, e ta den e graf, den e graf ei tur kos ta keda derá. Mañan nos ta bay ta dera y si bo tin, mañan mi ta invita bo bin cu bo amigo, rumannan, tur cos den bo bida cu a bin ta haci bo dolor, cu a bo tristesa, tur cos yam'e debe, mi sa kiko e ta, bin mañan. Señor ta bay dera nan y bo ta lanta un hende nobo. So Dios ta cumpli ora Dios cuminsa su trabou. No ta bon cu ora Dios a haci e prome cos grandi pa hende, El a krea hende riba e seis dia el a bisa ta kumplí. Atrobe riba un di seis dia na final dje siman e ta bisa ta kumplí. Pero awe nochi mi tin di bai ku bo pa e próksimo sinku òf dies minüt so riba algu sumamente importante. E echo ku Dios ta terminá su obra ta nifiká ku tur loke Dios bisa, Dios ta hasi. Awor, e ta bèrdat ku e ta terminá, e ta muri na e krus, e sakrifisio ta kompleto. Pero si Hesus a muri na e krus ei, keda den graf djasabra meinta, resusitá djadumingu meinta, i kuarenta dia despues asendé bai na shelu i keda na shelu ariba, mi ke pa bo sa ku tur loke el a kumpli lo ta sin balor. Ora el bisa ta kumpli, el bisa, Mi a terminá e sakrifisio. E preis ta pagá, e debe ta pagá, e salbashon ta garantisá. Pero mi ke pa bo komprondé ku E final mes mes ta na kaminda. Pronto ta e bisa, Mi ta terminá henter e plan di salbashon. E morto di Hesus ta un akshon importante den e plan di salbashon. Wak, si el a muri, si e no a bai graf, anto nada lo no pasa. I si el a bai graf, si e no a lanta djadumingu mainta riba e promé dia di siman, anto el a muri pòrnada. Bo ta ei? Si el a bai graf ku nos pikánan keda morto, el a muri por nada. Pero awe mi ke pa bo sa, el a triunfá. El a triunfá. Ta p'esei djadumingu mainta e tema ta bai ta e poder di resurekshon. Bo ta bai eksperenshá un poder nobo den bo ku ta bai hasi bo un hòmber, un muher, un hóben totalmente nobo. Un poder bo no por a maginá bo promé. E poder di resurekshon den un bida nobo. No pèrdè. Trese tur bo amigu, tur bo rumannan e tempu ku ta importante. Pasobra mi ta yega no ta e tempu importante djawe nochi. Tabata riba di seis dia ku ta terminá e obra di kreashon. Riba di seis dia ta terminá tambe e obra, e ta span su man ta bisa ta kumplí. Na kreashon e di ta kumplí, mi a krea tur kos perfekto. Dos òf dos seis mil aña 2000 aña despues ta bisa 4000 aña despues ta kumplí, e obra di salbashon ta kumplí. Pero awe nochi mi ke pa bo sa, un biaha mas Hesus ta e papia i e palabra ta kumplí ta bai resoná. Un biaha mas e ta e papia i e palabra ta kumplí ta bai resoná. E palabra ta kumplí ta bai resoná. Dios, mi ke pa bo komprondé, bo tin kos ku ya pasa kaba. Ta importante pa nos a selebrá Bièrnè Santu. Ta importante pa nos a prepará awe, rekòrdá. Pero bo sa entretanto, Hesus ya no ta na e krus ei mas. Mi si bo para alabá kuantu krus ku bo ke, e no ta na e krus ei mas. I si bo bai na graf tambe, bai yora na su graf, e no ta den graf mas tampoko. Eseinan ya a pasa kaba. Skucha bon awenochi. Bo no por prepará pa loke ya a pasa. Bo tin di prepará pa loke ta bin. Ta great pa nos selebrá, reflekshoná riba loke a pasa. Pero awenochi mi tin di spierta mundu kristian, hende di tur religion. By the way, mi ke bisa bo den e ministerio aki tur hende ta bon bini. Rumannan katoliko, evangeliko, pentekostal, adventista, metodista, a yega e ora pa e evangelio wòrdu prediká. Religion a bin ta dividi nos demasiado. Ta ora pa nos halsa Hesus i e lo hala hende serka dje i hala nos serka di otro. Pero awe mi ke pa bo sa, e mens e bèrdat ta ku ya e no ta den krus mas. E bèrdat ta ku e no ta, pasobra ora e tempu yega, ora e momentu yega el a lanta. Pero awe mi ke pa bo sa, e siguiente evento riba su kalènder ta na kaminda. I pronto un bia mas e ta e bisa, Ta kumplí. Awe mi ke pa bo sa, Dios ta, El a terminá e obra na kreashon. El a terminá e obra n'e krus. El a paga e preis final n'e krus. Pero awe mi ke pa bo sa, El a resusitá. El a lanta djadumingu mainta. I el a bai serka su tata, i kuarenta dia despues nos ta ban selebrá atrobe su asenshon. E ta subi na shelu. Pero kiko e ta hasiendo na shelu? Ki e ta hasiendo na shelu? E di, Mi a bai pa prepará un lugá pa bosnan. E di, Pero ora mi a bai i a prepará lugá boso, ora e tempu apuntá yega, ora e dia apuntá yega, mi ta bini bèk. Awe nochi e mensahe ta, E ta i bisa un biaha mas, ta kumplí. E ta bisa un biaha mas, ta kumplí. Si e no bini, wak, si e no ta bini bèk un biaha mas, e no ta tin niun rason pa bini e promé bia. Pero mi ke pa bo sa, e di mi ta bini bèk. Na Asenshon, e hòmbernan ta pará ta wak na laira. Angelnan ta bisa nan tende ki e mesun Hesus ku a resusitá aki ka asendé, e lo bin bèk manera boso mir'é bai. Pero atenshon, Revelashon ta bisa e ora na final, e último buki di Beibel ta bisa, I el a mira Hesus a subi na shelu, i awor aki e ta intersediendo pa hende. Ku otro palabra, e ta yamando hende bin serka dje. E ta para ku brasa habrí bisa bo, Bin. E salbashon ta kompletá. Si awe bo bin sa ke mi konfesá mi bo pikánan, habri kurason ku mi. Kada bia ku bo hasi un fayo, mi ta bisa Tata pordon'é, pasobra el a aseptá mi. E ta e ta den e santuario, ta inter, ta media entre nos i e Tata. I si nos peka, nos por yega serka dje i e por bisa, Tata, no konsiderá su pikánan, pasobra mi sanger bo dramá p'e. I e ta yamando hende awor aki. E ta subi na shelu, pero e ta wardando hende pa apresiá su sakrifisio, pasobra e ta bini bèk. Pero mi ke pa bo sa ku ora e tempu apuntá yega, e ta bini bèk sigur. Pronto un bia mas lo resoná, Ta kumplí. E ta bisando awor aki, e ta bisando esnan ku mester bin bini. Wak, si bo ta aki ruman, mi ta mira hendenan hóbennan tambe tur, si bo ta aki buskando Dios, no, ta Señor ta halando bo. E ta bisa bo drenta, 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 tempu ta kabando, ta tempu di drenta. Pasobra pronto ta bai zona. Ta kumplí. Mi ke invitá bo na un tèkst, Dos Pedro tres, nos ta bai largu mas, Dos Pedro tres, Dos Pedro tres. Anto esun di seis dia aki ta bastante interesante den konteksto ei. Dos Pedro kapítulo tres. Si nos tin e pantaya lo ta bon. Dos Pedro tres, versíkulonan tres. Hesus ta bisa awor. Dos Pedro tres, versíkulo tres te ku nuebe. Awor stibana esaki ta di dos bia ku Pablo ta skibi, e ta bisa e ora ei, òf Pedro ta bisa esaki. Sabi esaki, Dos Pedro tres versíkulo tres te ku versíkulo nuebe. Sabi esaki promé ku tur kos, ku den e último dianan, ke men di sabi ku ta bin un tempu tambe di último dianan. Bofonadónan lo bini ku nan bofon, siguiendo nan mes pashonnan bisando, Unda e promesa di su binida ta? Unda e promesa di su binida ta? Pasobra desde ku nos tatanan a muri, tur kos keda mesun kos ku nan tabata for di prinsipio. Pasobra di nan mes boluntat nan no ker aseptá e echo ku pa medio di e Palabra di Dios e shelunan a eksistí hopi tempu pasá, i e tera a wòrdu formá for di e awa i pa medio di awa dor di kual e mundu di e tempu ei a wòrdu destruí tambe. Skucha bon awor. Ma e shelunan i e tera aktual pa medio di su Palabra ta wòrdu reservá pa kandela, wardá pa e dia di huisio i destrukshon, ke mi ta bin un dia di fin. E apòstel Pedro bisa asina aki, Ma no laga di ripará esun echo aki, atenshon, mi rumannan kristian. E di no laga di ripará esun echo aki, stimanan, ku pa Señor, pa Dios, un dia ta meskos ku mil aña. Atenshon, i mil aña meskos ku un dia. Señor no ta tarda ku su promesa manera algun tin pa tardansa, ma e ta spera nos ku pasenshi, i no kier pa ningun hende bai pèrdí, ma tur bini arepentimiento. Ma Señor ta bisa wak, Un dia ta meskos ku mil añ, i mil añ meskos ku un dia. Awor bo tabata sa ku si bo konta for di Adam generashonnan bia abou, Bo sa kuantu aña bo tega na dje? Bo sa kuantu aña e mundu, kuando Adam aña tal yu na tal edat, bo sa na kuantu aña bo ta yega? Aproksimadamente 6000 aña. E ta notabel, di kreashon pa deluvio 2000 aña, di e deluvio pa nasementu di Hesus 2000 aña, i di nasementu di Hesus pa nos tempu aproksimadamente 2000 aña. Beibel ta bisa mil aña meskos ku un dia. Kiko mi ke bisa awe nochi, mi rumannan stimá? Señor no a bisa nos riba e di seis dia, na final dje seis dia Dios a terminá su obra? Bo a pensa ku nos yubando awor aki tambe, nos yubando den un tempu partikular? Mil ai meskos ku un dia, ke men di nos ta yegando un bia mas final di e di seis dia, rumannan. I na final di seis dia, Hesus ta bisa, Ta kumplí. I bo sa tur kos, tur señal, tur profesia ta bisando ku Hesus ta biniendo bèk pronto. Den siman ku ta bin próksimo siman lo mi papia di señalnan ku ta bisa nos ku no tin tempu mas i kon pronto Hesus ta bisa no tin tempu mas ta kumplí. E di ora e tempu stipulá yega, ke nos tin 6000 aña, seis dia. I mi ke pa bo sa, dia i ora niun den sa ke ta bisa ta kumplí. Beibel di si, di dia i ora niun den sa. Ma tende Hesus aki, Ora boso mira e kosnan aki, e señalnan aki di tempu, sabi ke ta tras di porta. Rumannan kristian, e ta tras di porta. E tempu ku e ta proklamá ta kumplí, ta mas serka di loke nos ta pensa. Nos salbashon ta mas serka di loke nos ta kere. I e biachi ora e bisa ta kumplí. E biachi ora e bisa ta kumplí. Mi ke pa bo sa, pronto e ta bisa ta kumplí. E tempu di grasia ta yegando. Tin un momento ku di ku Noe tambe ta basta bo sera porta di e arka ei. Tin un tempu pa tur kos. Tin un tempu pa Dios terminá su obra. Ai mi ke bisa bo, próksimamente e te bisa ta kumplí. I Beibel ta bisa bo den Revelashon, el a lanta i el a basha e wei di ensensia abou. Tempu di grasia a kaba. I el a bisa e ora ei, Esun ku ta shushi, Lag'é keda shushi numa. Esun ku ta limpi, lag'é keda limpi. Pronto ta bai zona un bia mas i nos ta yegando na final di dia seis. Ora e ta proklamá, ta kumplí. Tur kos ta indikando ku ta ei nos ta bai yega. Dia i ora nos no sa, pero ora mi mira e señalnan sabi ku e ta serka. Ma e biaha aki mi ke bisa bo, e ta kla pa bin abou un bia mas. E ta kla pa un biaha mas bin abou. Na kreashon, meimei di nan, el a bin seka nan den e paraiso di ku nan ta kumplí. I e di shete dia kuminsá. Riba e krus, el a bishitá tera i el a bisa, Ta kumplí. I mi ke pa bo sa, na final di seis dia un biaha mas e ta bin un biaha mas. E biaha aki e ta bini pa buska su yunan, esnan ku a kere den dje, esnan ku a asept'é, esnan ku a mir'é riba e krus ei, a habri kurason i a asept'é komo nan úniko Salbador. Awenochi mi ke bisa bo, e ta biniendo bèk. Pero e biaha mi ruman den Cristo, bia pasá el a bin como un baby humilde. E ta bini bek un biaha mas. E ta proclamá, Ta cumplí. Segun e ta prepará pa bishita tera un biaha mas, e biaha aki, shelu i tera ta kuminsá sakudí. Bia pasá el a bin pa nanse komo un beibi humilde, ma e biaha aki ora e bisa ta kumplí, e ta bin komo Señor di señornan i Rei di reinan. Bia pasá el a bin pa muri manera un kriminal pa paga e preis di humanidat. Ma e bia aki lo e bin pa duna rekompensa na esnan ku a kere den dje. Bia pasá el a bini pa sufri, pa muri, ma e bia aki e ta bin pa salba i buska duna bida na esnan ku kere den dje. O bia pasá, mi ke pa bo komprendé, el a paga e preis kruel di piká. E biaha ta bin pa un premio galardon pa esnan ku a kere den dje. Segun e ta prepará, segun e ta prepará angelnan ta prepará e ensena. Pronto mi ke bisa bo e ta pronunsiá ta kumplí. Lo e kita su bistí di abogado I lo e bisti bistí di rei di reinan. Bia pasá el a bin ku un korona, nan a bistié un korona di sumpiña. Ma e bia ki ora e bisa ta kumplí, lo no ta korona di sumpiña, sino un korona di gloria. I riba e korona ta skibí, Señor di señornan, Rei di reinan. John toka pa mi anochi, e dia glorioso ta bin. Un bia mas nos ta bai tende ta kumplí. E bia aki mi ke pa bo komprondé, bia pasá el a bin su so pa muri na e krus ei. Oh, mi ke bisa bo, el a separá for di Dios. El a sklama, Tata, pakiko bo a bandoná mi? Pero e biaha mi ke pa bo sa, ora e bisa ta kumplí, angelnan lo forma fila su tras, 10,000 be 10,000 be 10,000 angelnan lo ista su tras. Segun nan ta kompañá e Señor di señornan ku lo baha bini i buska e yunan di Dios. Tin un dia grandi ta bin. E dia glorioso ta bin. Oh, bia pasá, el a bin sin masha kos. El a bin humilde. Ma e bia aki mi ke bisa bo, trompetnan lo sona. E rei di reinan lo baha. Shelu lo lora habri bai. Segun e Señor di señor, Rei di reinan ta bisa ta kumplí i e ta ba bin abou pa buska esnan ku kere den dje, pa duna nan bida eterno, salbashon eterno. Mi ta puntra bo awenochi, bo ta kla? Bo ta kla awenochi? Bo ta kla? E dia ei ta yegando. Awenochi atenshon. Atenshon awenochi. Pablo lo miti pa mi esaki. E dia ta yegando. E dia ta yegando. Pero mi ke pa bo sa e bia aki ta bai tin dos grupo. Esnan ku lo bisa ta nos Señor, nos spera E lo salba nos. I lo tin esnan ku lo kore skonde bisa ora es bisa ta kla e bia aki. Mi ke pa bo komprende. Beibel ta bisa shelu i Tera lo sakudí. Segun e Rei di reinan pa su universo ta bin pa buska esnan ku a kere den dje. Lo tin dos grupo, esnan ku a asept'é kere den dje. Nan lo bisa, Esaki ta nos Señor, E lo salba nos. I lo tin esnan ku lo kore na baranka pidi baranka skonde nan. Awenochi mi ta puntra bo, Bo ta kla pa ora e bisa ta kumplí? Bo ta kla? Pa bo ta kla awe nochi ta nesesario pa bisa, Señor, awe mi ta entrega Bo mi bida. Mi ta asepta Bo komo mi Salbador personal, Señor. E riba e dia glorioso ei, Señor, mi ke mira Bo kara a kara. Lanta para awe nochi. Ora Cristo mi mira cara Sube volumen pa mi, sube volumen pa mi. Mi tope esun ken tur mi ta debe le tuma mi na mi man mustra mi esnan ku mas stima. Oh, ki dia! Haleluya, haleluya. Pronto un bia mas e te bisa ta kumpli. Mi ke invitá bo den e tempu aki pa bo ta sigur ku ora bisa ta kumpli e bia aki bo ta kla. I pa bo ta kla awe bo tin di aseptá e obra kompleto. Pa volumen tiki pa mi. Ba volumen un poko mas. Ba volumen un poko mas. Ba volumen un poko mas. E dia glorioso ta yegando. Pronto, pero mas pronto bo ta pensa, nos ta bay tende ta cumpli. Pa e dia ey bo ta cla y e bira un dia glorioso, ta necesario pa bo tin seguridad di acepta Cristo como bo Salbador personal. Ta nesesario pa bo aseptá Kristu. Awe nochi, no bandoná e sala aki, pasobra di mañan bo no sa. Sin e seguridat di a entregá Señor bo bida. Bisa, Señor, e ta cumplí n'e cruz. Salba mi, Señor. E dia ei el a drora riba e cruz i bisa, Señor, corda riba mi. Cuando mi bisa Señor riba e nochi, Señor, corda mi n'e cruz. Cuando mi bisa Señor riba e nochi, mi ta acepta e obra termina na e cruz na mi fabor. Si bo ta e persona riba e nochi insa bo man, mi ta resa pa bo. Di e forma aki bo debe ta prepara pa loke ta bin. Pa bo ta kla e siguiente bia ke bisa ta kumpli, ta nesesario pa bo aseptá awe e obra terminá 2000 aña pasá. Kuando mi bisa Señor riba e nochi, Señor, mi kier ta kla ora e bia ke bo bisa ta kumpli. Hinsa bo man awe nochi. Bo ke mir'é. Bo ke tene grupo ku lo kore bisa esaki ta mi Señor. Tata awe nochi bo a mira man na bai laira. Hende a komprondé, Señor, ku e obra ta terminá i e ta kompleto. Ku e ta kompleto, Dios. Mi Dios awe nochi ku ningun ku a sinta den e sala aki awe nochi riba e dia glorioso ei wòrdu hañá no prepará i wòrdu sorprendé ku awe nochi nan disidí ku nan a aseptá bo komo Salbador personal. I ku nan habri koroson bisa, Señor, mi ta aseptá bo sakrifisio. P'esei awenochi mi ke bo sea bo salbashon ku mi. Si bo ke aseptá Kristu, bisa e palabranan huntu ku mi awenochi, Señor Hesus, awenochi mi ta aseptá e sakrifisio kompleto na e krus. Mi ta rekonosé ku ta pa mi bo a muri na e krus. Danki pa muri na e krus pa mi, Señor. Pordoná mi tur mi pikánan, Señor. Laba nan den bo sanger, Señor. I aseptá mi awe komo bo yu salbá. Pasobra bo a kere awe su bisa bo awe. Awe mi aseptá bo komo Salbador personal. Sigui kamna ku mi i riba e dia glorioso ei bo tambe lo ta den. Ku Dios bendishoná bo. Mi ke invitá bo bo te mañan meinta. Ta es invitashon kordial. No keda sin te mañan meinta. Dios tin un mensahe speshal pa bo mañan meinta. Tambe ta e dia di mas grandi dje siman aki. Mañan si rekordá ku Hesus ta den e graf. Bo ta komprondé ku mañan ki ta pasa den graf, ki ta pasa ora tabata nesesario. Si Hesus a muri ku e pikánan, si e no bai graf ku nan, nada lo pasa. Pasobra ku graf ta nifiká hasta fièrnu òf Seul. Mañan bo ta mira kiko Dios ta bai hasi ora tur kos, nos pikánan, Ora tur kos, tur kos ku mañan Dios ke bo no ke mas den bo bida, mañan bin ku un papel. Tur kos ku den bo bida bo no ke na, pasobra nan a bai graf mañan. Pasado, maldishonnan, tur kos ku bo no ke, bin mañan mente pa fe, kere Dios. Nan lo bai graf i bo ta bin lanta un hende nobo djadumingu meinta. Prepará pa algu grandi. Ku Dios bendishoná bo, señor di kas. Kòrda ku e obra terminá na e krus ei, salbashon a keda kumplí, e sakrifisio ta kompleto. Pero pronto bo ta tende ta kumplí i e ta bin. Sigurá bo mes pa nos no a selebrá tur e fechanan aki i final di kuenta ora e ta bin nos no ta kla. Mi ta ora bo den nòmber di Hesus mañan ku Dios ke. Nos invitadonan di Pagina di Facebook tambe tur esnan ka sigui nos. Mi invita bo tambe maña meinta. Mi ta challenge bo maña meinta. Mi ta challenge tur nos ku ta sigui nos atraves di radio i pagina di Facebook. Maña meinta nesesario pa bo ta den e sala aki. Mi ta invita bo maña meinta mitar di dies bini. Tur hende bin ku bo lista. Maña nos ta bai dera kos den e nomber di Jesus. I bo ta mira ku di bèrdat lo bo ta un hende nobo. Bin ku e lista ku fe konfia Dios, pasobra mañan ta bai ta un dia nobo. Bo ta kla? Mi ta ora mañan mainta. Dios bendiciona bo, cu paz di Dios keda cu bo te mañan mainta. Nos amigonan di Facebook tambe mañan mainta tempran for di mitar for di ochor a traves di pagina di Facebook y radio y pa mitar di dies den e sala aki. Cu Dios bendiciona bo, Dios warda bo.